Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya tabi sama malam bala menyadi peninga semua. Ha tadi ku udah nganjung tusun 13 enda mukai mukai deh aku lalu macha komen kita sekumbang aku ke mandi semua. Agi bisi cikgu. Tu iya menyadi agi iya bisi. Sinu ke bala kitai ni. Lalu bewhatsapp kaban aku siku tadi. Laban iya bisi nyimpan whatsapp aku. Anjung baru madi iya madah. Ha. Tu aku nganjung menyadi kadang-kadang aku enda tau enda ga mendingka penemu kita ke agi belala. Tang enda tau suah begitu au. Aram kitai ninga ka tusun ke 14. Sama rindu kita rindu aku pen rindu gaga. Nya alai ba ujung tusun 13 nya aku ngeleka sentang kaki uncha ke negu tanju sida da menua Apung. Apo amat tak geregayak tanju orang dia. Asai ke digusa. Engka nya nitih ke ati iya mah. Tu sigi orang lama tu menyadi uncha tu. Mayuh menua udah ditegu kaki iya. Nya alai penatai uncha nya tadi iya lalu bediri ba babi belang siku kena udah ditusun orang dia. Udah nya mega lalu ditegu ke mega kaki Unching. Lebuh kaki Unching ke negu tanju mega baka nya. Ata geregayak anang agi Uncha Unching tu menyadi jega laki tu. Huh. Lebuh maya Unching ke nurun ke kaki iya empu dia deh Unching lalu bejaku munyi tu. Huh. Semadi aku ke nagang tubuh diri di Unggal Labung. Lebuh sebut kayu para kami di menua din. Penyungkit ti nga aku ti dengkah ke ba geregar tanju ditu pelaba aku merurut meh patah ke baruh geregar ditu. Tu semadi ulih nagang. Ah. Sinu kedi munggal labung. Ka penda ngelempung ke tubuh diri empu maku. Pia kunching nyadi. Ndai buah kayu para penyungkit tinga iya ulih ngeruntuh tanju abung. Ka bula-bula unching. Pama nama kayu penyungkit tinga dengkah ke tanju ulih ngeruntuh ke tanju. Menyadi ukai baka batuk aya unggit aku ti ngaya unggit ku sumba batuk menyadi batuk aja nya runtuh katil gasak ke iya. Ngi unching aya ngi penyungkit tinga ukai batuk teti unching batuk enda nemu ku agi. Haa ni haa. Nya alai lebuh ke udah ke bejaku munyi nya orang bukai ninga tembu rendah deh munyi. Orang ke megai duku nya menyadi sigi tak nya mah bediri bepegai ke duku sida saentis nya mayuh ratus orang ke megai iya. Tang nadai dipeduli ka. Nya alai sepengudah Unching ke ngatur diri empu iya mega bediri ba babi belang kedua nangkan kaka iya Uncha. Peda Junau semalau lemai iya mega ngengkah kaki iya. Nyelai ngia menyadi ngia enda berenggut tanju lebuh maya Junau semalau lemai ngengkah kaki iya. Teginchi ginchi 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 iya. Nya mia lalu mansut ke jaku munyi tu ke. Ah dongga labung. Enggai nyadi berumban niti tanju kita tu. Kati ku enda ginchi ginchi. Nangi endar aku. Ngi kami di rumah panjai kami din gelegar kami tu meh iya deberap pemesai gelegar ndai buh sebut ke utai bukai. Ngedi tu apo ke sengkilu malu ngemai utai ke begitu. Junau. Ginchi-ginchi nengah gelegar tanju abung. Teka bula-bula junau nya menyadi au ngumbai gelegar tanju sida mesai berap. Neguai. Besengkilau ke gelegar abung malu. Kira dia abung. Ah. Nukai murus dada dulu. Junau macam-macam. Nya alai nya nyadi iya lalu bediri iya. Ba entang babi ke nombor tiga. Amat ngam endar nya. Tiga iku babi belang. Sida tiga ngam-ngam. Ni. Ha. Nya alai sepengudah encik uncha unching enggau junau ke bediri depeda lalu diturun ke mega kaki. Nya. Nya enggai janan nya. Dia dejanan iya keterubah tai iya nadai bejaku bediri ba entang manuk labang ke sama mega dengkah dia. Iya nitih ke orang iya menyadi au ha nadai entu mayuh kelikuh mayuh penemu. Sepengudah janan lalu dentudi ke jubin. Nya meh jubin tu tadi lebuh maya ke ka ngerengkah kaki diri empu. Kitu adi unchat kitu. Sama tua baru iya. Tang tua ndai buah bediri ba manuk baka sida aki nya ndai buah ndai buah. Pia deka jubin bejaku maya nya. Tua enda patut ukai orang tuai besai tua ndai buah. Nya mah Bujang Lang Bintang bekelik kebelik mandang ninga jaku seduai tadi lalu bejaku Bujang Lang nadai ngawa nyedum ti ka bediri ba leka manuk nya lepa nya sigi udah diperintai ke orang nadai salah. Enda mesalah iya tang menya menda nyamai. Empai patut kami duai. Nya meh seduai tadi enda bediri bentang belaka ba manuk, iya tinggal empat iku gi manuk da menyadi. Nya alai seduai tadi bediri ba tisi uncha. Eki duai uncha, dia duai iya bediri. Udah nya Bujang Lang bintang ke belik mandang. Lebuh maya iya ke bejalai, iya enda nuju manuk mega enda. Tang iya nuju bini iya. Endu benang mas ke ngenyeling perenching ngenyilau panas. Lebuh maya iya ke bediri dia kenu ku ensera dia dora meda bintang enda nemu ku delangit mingkai baka ke ka telabuh ka. Nya iya lalu bejaku munyi tu ngagai tugong bala mayuh. Palik kita ke langit mingkai. Ngambika kita nemu, nya meh penatai aku. Peda kita bintang ke bekebelik, baka ka runtuh, baka ke ka labuh. Oh, nyin meh menua aku. Menua apai indai aku sigi din. Aku manak keling langit. Nama aku Bujang Lang, bintang kebelik mandang. Enggai ke kita enda nemu abung. Enda ibuh indu tu nyebut sapa nama iya. Tang aku nyebut laban aku ngelala lebih ari iya empu, lebih ari kita, lebih ari semua. Indu ke bediri tu, tu mendu benang mas ke genyeling perenching ngenyilau panas. Lalu diatu aku ngenangai nemadah ngagai bala kita serumah. Keterubah kaki aku negu, aku enda tau enda mansutka jaku tu. Tu meh bini aku, endu benang mas ke ngenyeling perenching nyilau panas lalu aku laki iya ke bendar datai ari menua kami di langit tinggi din, pia ku Bujang Lang menyadi. Amat tenyuka tumbuh taring iya maya nya. Huh. Engka iya agi ulih ngetat kediri empu. Ti enda ulih ngetat kediri empu, tentu tubuh iya deka bebali nyadi rimau burak. Tang nya mah engka empai maya iya. Anak guai bejalang au la ke dulu. Nya bebala orang ke derumah panjai. Ninga laki nya tadi madah ke nya bini iya. Sida iya meda laki nya amat sigat nyadi nunda ke nama iya Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang. Lalu madah ke terimpu datai ari langit mingkai. Apo. Ni. Nya alai sepengudah ke mansut ke jaku munyi nya, nya mih lalu mansang ngagai manuk. Dia dia lalu bediri. Manuk nya kenu ko jaku tadi deh. Agih ke dibunuh tang enda. Lalu dibuka iya tanchang manuk nya dia manuk nya tadi lalu dilapu ke iya menyadi dilepas ke iya nyentuk ke manuk terebai tinggi ke langit kin. Enggi Bujang Lang tu. Haa manuk labang iya dilepas ke iya peda terebai tinggi ke langit. Nya alai semudah iya ke ngelepas ke manuk nya. Engka laban ati indu benang mas pedis mega Bujang Lang mega pedis ati. Tenda mukai-mukai kenu ku ensera. Lebuh ke tengah remang langit tinggi datas din dinga manuk nya tadi amat nyena nemu ku agi munyi ke bisi utai nangkap. Nya. Ni. Nya men sida ninga utai ke mengkebap. Ooh. Ari tisi langit. Utai nya mengkebap dedinga sida iya. Dinga amat tekekelik wai. Huh. Nama nya kini menyadi utai ke munyi nya. Uji kita ngerundingka. Ati indu benang mas dah enda nyamai. Tiga kali negung Bujang Lang enda patut nadai orang ninga orang ke dikesayau ke seduai iya. Hah lak ke kita ngambu. Tai kekelik munyi di langit din. No, nangkap manuk ke dilepas ke Bujang Lang engka nya chara kini ngangau ke iya iya ngenatai kediri. Kebab sayap iya enda nemu ku agi. Au ah. Nya alai semengudah nya tadi lak kitai lak kita ngambu menyadi sapa enda nya. Pamai nya datai anang enda ngadang mangah siku nya. Nya alai dia deh Lang Layung. Iya mega lalu gegadai kaki iya enda baka enggau orang bukai. Ngeya tu tadi lalu diterengkah ke iya tanju Abong. Nya meh Abong merati ke Lang Layung. Iya sigi ngelala kala meda iya itu lalu janan mega Abong kala meda. Nya meh ke ngasuh Abong tu nadai bemunyi. Enggau janan bambu menyadi semadi ke nyudah bekayau bekenya tu diatu Lang Layung ke naban ke anak iya mega kala dipeda iya dilangkau umai. Nyadi Lang Layung nadai mayuh jaku semina tuchum aja. Semengudah iya tuchum iya ngenyemak kediri empu ngagai Abung. Ngenyemak keteri empu, dia Delang Layong kenu ko ensera. Iya lalu nempap tandan bau Abong maya nya. Tang Abong nadai mengkebut. Nyelai endar. Sepengudah nempat tandan bau Abong, baru Lang Layong mulai keteri empu ngagai manuk labang kagih enggi iya. Tang, sepengudah iya datai ba entang manuk labang nya tadi, dia da manuk labang nya lalu dilepas ke iya baru, ditikau ke iya ke langit. Nya meda dinga mega kelik-kelik utai nya besambar utai di langit. Karung iya da menyadi, iya burung lang menaul ne. Au nya karung iya makai nya. Nya alai, sepengudah nya tadi tentu siku agi ke dudi. Nya memata orang tadi malik ngagai siku ke dudi nya. Asai ke kala sida serumah meda orang nya. Nya meh siku lalu bejaku da dinga. Ndai nama nya bujang pangkung tekalung da tubuh besai lemi patung. Pia ko bala bukai neban sida meda emparan nyabur sebayan. Bujang pangkung tekalung au tubuh besai tang lemi patung. Akai dai. Bendar menyadi nya alai enggau tu aku meri terima kasih ngagai bala kita sama malam dua tusun danjung kitai ke malam tu. Terima kasih semua tau ulang kita baru dua tusun nya au seraya ke kitai nama nya tadi begulai anang skip iklan. Terima kasih enggau tu muput dulu aku. Terima kasih.